Yesuslah melainkan telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Itu kan yang luar biasa. Yesus sebenarnya yang Allah yang Maha Kuasa juga. Alkitab mengatakan Yesus adalah firman dan firman menjadi daging dan hidup serta manusia. Mana ayat itu dari Yohanes 1 ya. Yohanes 1:14 mengatakan firman jadi daging atau dari manusia. So Yesus ialah firman, Yesus adalah Allah yang Maha Kuasa juga. Amen. King of Kings and Lord of Lords, Tuhan yang Maha Kuasa. So kita mengatakan Yesus itu kosongkan diri. Kosongkan apa? Kemuliaannya. Kemuliaannya sebagai Tuhan, kemuliaannya sebagai Allah yang Maha Kuasa, yang mengosongkan dirinya dan datang sebagai manusia untuk satu tujuan yang luar biasa. Apakah tujuan Yesus itu? Yesus melihat kamu dan saya. Yesus melihat kita masa yang depan itu. Yesus dulu kan dia boleh lihat kamu semua, kita semua, dia boleh lihat dosa kita, masa kita jatuh. Yesus lihat itu semua. Nah, Yesus tahu bahawa dosa kita ada satu wage, ada satu upah. Upah dosa kita adalah kematian. Sebenarnya kita mesti mati untuk segala dosa kita. Kita tidak boleh mengatakan, oh saya buat hal-hal yang baik, kebaikan saya lebih daripada dosa saya, oleh kerana itu saya selamat. Itu tak betul. Sebenarnya satu dosa cukup untuk membuat kita jauh daripada Tuhan Bapa di surga. Bapa di surga adalah Bapa kita. Amen. I feel so far away. I feel like coming closer to you. Bolehkah saya datang dekat sikit? Boleh ya? Saya tak mau jauh lah. Yesus tak mau jauh daripada kamu juga. So kita mengatakan bahawa Tuhan Bapa di surga sangat mengasihi kita. Dan cara Bapa di surga mengasihi kita ialah hantar anaknya. Sebenarnya anaknya, bagaimana Bapa di surga ada anak? Adakah Bapa di surga berkahwin? No. So yang Trinity itu Bapa di surga, anak bukan istri selepas itu tahu, tapi Roh Kudus itu kan. Sekarang Bapa di surga sangat mengasihi Anda, mengingati Anda sebelum Anda dan saya berada di dalam dunia ini. Dia sudah mengetahui semuanya. Sudah mengetahui kesusahan kita, sudah mengetahui kejatuhan kita, sudah mengetahui dosa kita. Dan ingat, dalam hatinya mau menyelamatkan kita. Oleh kerana itu, Yesus, Bapa di surga membuat satu persetujuan. Dari masa kejadian 1 ya, kejadian 3, sebenarnya kejadian 3, semasa manusia sudah berdosa di depan Tuhan. Bapa di surga sudah membuat satu keputusan untuk menyelamatkan manusia. Oleh kerana itu, manusia tidak boleh menyelamatkan manusia. Manusia tidak ada kuasa untuk menyelamatkan manusia. Kamu tidak ada kuasa untuk selamatkan dirimu daripada dosamu. Amen. Kita mesti menerima kuasa daripada seorang yang lebih kuasa. Tuhan yang lebih kuasa hanya boleh menyelamatkan kita. Amen. Oleh kerana itulah Yesus datang. Alkitab mengatakan di buku Filipi pasal 2 ayat 7 yang mengatakan bahawa Yesus kosongkan dirinya. Amen. Dan mengambil rupa sebagai hamba dan menjadi sama dengan manusia. Amen. Dikosongkan apa? Dirinya, apakah dirinya? Kemuliaannya sebagai Tuhan. The glory of God. Dikosongkan dirinya menjadi sebagai manusia.
untuk mengetahui semua penderitaan kita. Amen. Semua percobaan kita. Tetapi Yesus tidak ada satu dosa. Amen. Yang menjadi sebagai satu perkorbanan di atas Mizpah. Apakah yang Yesus buat? Yesus menjadi satu perjanjian yang baru. Yesus adalah perjanjian yang Bapa di surga, satu perjanjian Bapa di surga dengan manusia. Yesus menjadi perjanjian baru itu. Perjanjian lama tidak membawa kita sebagai satu keluarga dengan Bapa di surga. Tetapi Yesus datang untuk mengenalkan Bapa di surga kepada kita. Amen. Walaupun kita dari keluarga-keluarga yang lain, walaupun kita dari kaum-kaum yang lain, tetapi di mata Bapa di surga kita semua satu keluarga. Amin. Oleh kerana itu saya menjadi satu sister untuk kamu menjadi satu brother sister untuk saya. Amen. Kita semua satu keluarga kerana kita ada satu Bapa. Amin. Haleluya. Bagaimanakah Yesus ada dalam rahim Maria? Roh Kudus yang menciptakan tubuh di dalam rahim Maria untuk Yesus masuk. Itu yang luar biasa. Amen. Oleh kerana itu Maria adalah Maria yang seorang yang pure, tuli, suci. Amen. Tidak tidur dengan orang lain, dia belum berkahwin. Seorang wanita yang tidak berdosa. Amen. Dan Tuhan menggunakan Maria, ordinary lady kan, untuk membawa Yesus di dunia ini. Yesus menjadi satu perkorbanan, satu tujuan Yesus datang di dunia ini. Dia tidak tinggal di dunia ini lama ya. Amen. Dan pelayanannya hanya 3 tahun saja. Amen. Dan tahun yang ketiga dia sudah laksanakan semua dengan sempurna, dengan baik. Yang Yesus datang untuk menjadi satu perkorbanan. Alkitab mengatakan perjanjian kudus yang kita ambil ini adalah satu perjanjian yang luar biasa. Sebenarnya kita mesti mengambil perjanjian kudus as often as we can. How you say as often as you can? Berapa kali yang cukup kamu boleh lakukannya. Amen. Kalau anda dan saya kita mengalami satu percobaan, maybe satu percobaan dalam badan kita, maybe cancer ke ada percobaan yang besar. Saya mau menasihati anda untuk ada perjanjian kudus di depan Tuhan, karena kita ingatkan apa Yesus buat di kayu salib. Apakah Yesus buat di kayu salib? Mari kita lihat buku Matius yang pasal 27. Memandang kawan kamu mengatakan Tuhan kita Tuhan yang baik. Amen. Tak ada apapun yang mustahil bagi Tuhan. Siapa percaya itu? Tidak apapun yang mustahil bagi Tuhan. Okey, mari kita lihat Matius 27 dari ayat 45 ya. Yesus pada ayat yang sebelumnya mengatakan pada the third hour, masa 9 pagi ya, Yesus ditaruh di atas kayu salib. Tetapi mari kita lihat 45 ya, dari 45. Mulai dari jam 12 kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam ketiga, yaitu 12 tengah hari ya, tengah hari sampai ketiga. Semua tempat itu jadi gelap. Tahu semasa Yesus di atas kayu salib, itu sesuatu yang luar biasa, kerana dosa manusia, dosa dari masa dulu sampai masa Yesus
dan masa depan, yaitu dosa kita semua, masuk ke tubuh Yesus. Yesus ambil alih semua dosa kita. Masa itu terjadi, satu kegelapan terjadi. Itu apa yang jadi di alam rohani terjadi juga di alam fisikal. Kita boleh melihat dosa yang gelap itu yang masuk tubuh Yesus. Sama dosa di seluruh tempat, jadi gelap, sangat gelap. Yesus mengatakan sesuatu ya. Mari kita lihat apakah Yesus mengatakan. Ayat yang ke-46. Kira-kira jam 3 baru semula Yesus dengan suara menyaring, Ilah ya, lama sabastani, artinya Allah, Allahku, mengapakah engkau meninggalkan aku? Itu kan luar biasa. Mengapakah kau, Yesus Tuhan? Yesus mengatakan kepada Bapa di surga, jangan meninggalkan aku. Tahu tak? Yesus adalah firman. Firman, Roh Kudus dan Bapa di surga tidak pernah dipisahkan. Mereka bergabung sebagai satu. Allah yang berkuasa. Semasa itu terjadi, for the first time, kali yang pertama, Yesus rasa apa itu perpisahan. Seperti divorce kan? Satu perpisahan yang terjadi dari Bapa di surga dan Yesus. Oleh kerana itulah Yesus menjerit, berseru, My God, Allah bastani, mengapakah engkau meninggalkan aku? Yesus tak pernah rasa kesepian daripada Bapa di surga. Walaupun Yesus datang sebagai manusia yang selalu berhubung, selalu bersatu dengan Roh Kudus, selalu bersatu dengan Bapa di surga. For the first time, ke dosa kita, kegelapan kita, Yesus mengambilnya semua. Yesus menjadi seperti kita. For the first time, Bapa di surga tak boleh pandang kepada Yesus. Yesus jerit. Itu satu yang sangat susah untuk Yesus. Satu beban yang Yesus tak pernah mengambil. Mengapa? Untuk menghapuskan dosa kita semua di kayu salib. Dia mati di kayu salib. Tetapi itu bukan satu kegagalan. Itu satu kemenangan. Amen. Oh, that way is your victory. Kematian manakah kemenangan engkau? Itulah Yesus ambil semua. Satu dosa. Dan mati untuk kita. Dan bangkit lagi untuk kita. Amen. Bukan hanya mati, tapi hari yang ketiga ia berbangkit. Kita mesti ingat, semasa kita mengambil jawaban Roh Kudus, kita mesti mengingatkan sesuatu. Kemiskinan kita, kesakitan kita, dosa kita. Perkataan di Greek adalah sozo, abundant life. Semua yang kita ada, Tuhan memberi hidup yang luar biasa, abundant life, yang membagikan kita untuk kemiskinan, itu kekayaan daripada Tuhan. Kata Bapa kita bukan Bapa yang miskin. Amin. Bapa kita bukan Bapa yang miskin. Siapa tahu sini? Oh iya cakap, tapi saya tak cukup uang, saya miskin. Ya, tetapi hak kamu bukan miskin. Your right, your privilege. Hak kamu bukan menjadi orang miskin. Kerana Bapa kamu, Bapa Raja atas segala raja. Itulah Bapa sebenarnya, bukan Bapa di dunia. Bapa di surga adalah Bapa yang benar. Amin. Kamu datang daripada Bapa di surga di dunia ini. Bapa di surga memberikan kamu kepada Bapa kamu di dunia ini.
So identity sebenarnya kamu adalah apa? Putra. Amen. You are a prince with God. Janganlah kamu lihat memandang diri sendiri. Oh, saya tak boleh buat ini, lihat orang lain. Semua ini Tuhan bagi saya, apapun Tuhan tak bagi. Tak begitu. Hello. Kamu mesti pandang dengan mata Bapa di surga. Kamu mesti tahu kamu anak raja. Amin. Saya bapa juga, ada satu rumah di kampung seperti kamu. Saya rumah juga ada lembu tau. Susu lembu enak sekali. Susu yang terbaik tapi dapat dimakan semua. Jangan cakap kamu orang kampung, kamu orang miskin. Orang kampung sebenarnya orang yang sangat kaya. Kamu tidak tahu kekayaan kamu. Amen. Kalau kamu ada tanah, kamu orang kaya. Orang di bandar tidak ada tanah tau. Mereka tinggal di pigeonhole. Ada apa pigeonhole? Apartment. Tapi kamu pandang mereka, wah bandar orang bandar sangat kaya. Orang di kampung sangat kaya. Kamu tidak tahu kekayaan kamu. Oleh kerana kamu tidak tahu kekayaan kamu, kamu tidak mau apa tanah yang diberi kepada kamu. You don't appreciate the land that's given to you. Amen. Kita mesti hargai tanah yang diberi kepada kita. Amen. Kalau kamu hargai, kamu akan kerja di tanah itu, menanam tanaman yang baik. Amen. Kerja kuatlah, jangan malas. Kalau kamu tak malas, kamu kaya. Semua dalam tangan kamu. Amen. Amen. Sebenarnya kita bukan orang miskin. Sebenarnya kita bukan orang bodoh. Tuhan akan beri hikmat kepada kita. Sebenarnya kita bukan orang yang sakit juga, karena kita menerima apa yang Yesus buat di kayu salib dan menerima apa satu kesehatan, kesembuhan daripada kayu salib. Amen. Semua kesakitan adalah akibat dosa sebenarnya. Tahu? Kanser itu kalau kamu pahit dalam hati kamu, tidak boleh mengampuni orang lain, ia akan membuat sesuatu dalam tubuh kamu dan menjadikan kanser. Untuk tak menjadi satu kutuk di atas seluruh generasi demi generasi, kerana ada satu orang dalam generasi itu yang ada satu kepahitan atau tidak keampunan dalam hati. How much more kalau kamu dan saya cuba mengampuni orang, cuba berjalan dengan baik di depan Tuhan, satu berkat daripada kita yang Tuhan curahkan kepada kita akan pergi dari generasi ke generasi yang luar biasa. Kita mesti membuat satu keputusan. Kita akan menukar generasi kita. We will change the generation of today. We will do something. Kita akan membuat sesuatu untuk keluarga kita, untuk diri sendiri, untuk generasi-generasi yang akan berwujud dengan cara kita menghargai Yesus dan menerima berkat daripada Yesus. Amen. Amen. Mari saya memberi satu contoh ya, bagaimana kuasanya perjanjian kudus ini. Yesus adalah perjanjian itu. Yesus adalah perjanjian yang telah korbanan di atas misbah. He was the sacrifice, and He's forever the sacrifice. Darah daripada Yesus yang mati di kayu salib itu luar biasa. Mengapa kamu boleh menganggap Yesus sebagai Raja di atas segala raja atau Allah yang Maha Kuasa? Kerana darah Yesus itu tidak busuk satu kali pun. Yesus yang mati di kayu salib, darahnya boleh mencuci dosa semua orang dari dulu masa Yesus dan sekarang juga, dan darahnya tidak pernah busuk. It's forever fresh. Selalu darahnya segar. Darah manusia bukan begitu. Itu darah Tuhan Yesus.
Yesus luar biasa. Jadi sebagai manusia, tetapi ya Tuhan juga. Darahnya yang luar biasa yang dicurahkan boleh cuci dosa semua orang yang percaya kepada-Nya, menganggapnya sebagai Bapa sebagai Tuhan dan menerima keampunan Dia dan masuk dalam keluarga Bapa di surga. Darah Yesus adalah berkuasa. Kalau kamu mendengar suara saya, khotbah saya, dan kamu percaya, dalam hati kamu bercakap dengan Tuhan, Tuhan, ampunilah saya, dosa saya. Saya menerima Engkau Tuhan sebagai Tuhan saya. Tahu tak, kehidupan kamu akan berubah. Karena Yesus Roh Kudus masuk dalam kehidupan kamu. So, mari saya bagi satu kesaksian. Ada satu kali kan, ovary saya ada satu tubuhan, ya, satu tubuhan dia dalam 2 minggu doktor mengatakan itu sudah berkembang 3 kali, 3 times in 2 weeks, sangat agresif kan. So itu satu tumbuhan dalam ovary saya. Saya tidak ada masa. Doktor mengatakan jangan pergi pelayanan, mesti datang, mesti buat operasi itu. Masa itu anak saya kecil tau. Saya berdoa kepada Tuhan, Tuhan, nah apalah saya datang kepada kamu, okey, tapi saya anak yang kecil. Saya tak boleh biarkan dia sendiri, Tuhan. Engkau mesti sembuhkan saya. So, saya berdoa di depan Tuhan. Satu hari Tuhan mengatakan, saya tidak ada berapa hari, hanya 2 hari. Aku back home, get semua everything ready, saya mesti kembali ya. So saya berdoa di depan Tuhan, menolong. Mengapakah saya menerima kutuk ini? Every curse without a cause will not rely. Tidak ada apa kutuk. Amsal 26 ayat 2. Amsal 26 ayat 2 mengatakan tidak ada kutuk yang akan datang kepada kita dengan tidak ada sebab sebenarnya. Amsal 26 ayat 2. Seperti burung pipit mengirap dan burung-burung lain-lain terbang, demikianlah kutuk tanpa alasan tidak akan kena. So saya cakap dengan Tuhan, Tuhan, apakah alasan itu? Mengapakah kutuk itu? Kesakitan itu ada satu kutuk. Mengapakah kutuk itu? Mengapakah saya mengenal itu ya? Mengapa Tuhan saya cari wajah Tuhan? Tuhan menunjukkan saya dengan flash kan. Saya berdoa dalam doa. Tuhan menunjukkan gambar. Tuhan menunjukkan dulu kan. Saya ada satu perselisihan paham. Saya biarkan mereka buat hal-hal yang sangat jahat kepada saya. Saya okeylah, pergilah, biarlah. Tapi saya tidak berdoa untuk dia. Yesus mengatakan itu menjadi satu hal yang pahit. Saya mengatakan dalam mulut saya ampuni mereka. Tapi hati saya tahu tak, mulut dan hati lain kenangan. You boleh cakap dengan mulut, tapi hati selalu mengingat kenapa mereka buat. Ingat panas ya. Tapi Tuhan tahu, Tuhan lihat hati bukan yang mulut saja. Betul tak? So Tuhan mengatakan kamu tidak ampuni dengan betul. Cakap bagaimana Tuhan? Tuhan menunjukkan saya Matius 5, bagaimana kamu mengampuni seseorang. Kamu mesti berdoa, pray for your enemies ya. Kita mesti berdoa untuk musuh-musuh kita. Sebenarnya bagaimana best friend menjadi musuh? Your best friend stole your wife, your husband. Jadi musuh lah. Tahu tak? Tak tahu bahasa Inggeris. Ya orang di sini tak tahu bahasa Inggeris. Yang kawan karib yang kamu suka dengan banyak. Hari demi hari kamu jalan dengan dia. Kawan itu curi kamu punya suami atau istri. Jadi apa? Musuh betul. Atau kawan karib yang kamu suka dengan segenap hati, share supaya dia bukan kawan yang baik. Dia ambil semua keuangan kamu. Cheat you. Apa terjadi? Kawan yang baik jadi musuh. Musuh kamu bukan orang ISIS saja. Musuh adalah musuh yang
dan kawan yang terbaik. Musuh kadang-kadang adalah orang-orang di dalam keluarga kamu sendiri. Betul tak? So kamu marah karena kamu suka mereka dulu, sekarang kecewa. Betul tak? Alkitab mengatakan pray for your enemies. Berdoalah bersungguh-sungguh untuk mereka. Berdoa apa? God deal with them. Itu macam doa. Bagikan mereka. Itu kan doa? Bukan. Itu bukan doa. Sebenarnya doa adalah apa? Sebagai kita doa untuk keluarga kita. Oh Tuhan ampunilah. Oh Tuhan kasih karunia dicurahkan atas keluarga kami Tuhan. Betul? Berkatilah keluarga kami dalam nama Yesus. Betul tak? Siapa di sini berdoa begitu? Saya berdoa begitu. Doa begitu untuk musuhmu itu. Boleh? Itulah sebenarnya satu keampunan. Kalau kita tidak boleh berdoa begitu, maknanya sebenarnya kita tidak betul-betul ampuni orang. So saya buat apa yang Tuhan izinkan dalam hati saya. Saya berdoa ampuni mereka. Semasa saya buat begitu, Yesus cakap dalam hati saya, janganlah meminta saya sedekah untuk dapat kesembuhan. Sebenarnya itu satu kewajiban atau satu apa tu? Your right, satu hak kamu sendiri. Ambillah hak kamu. So, Alkitab mengatakan, excuse me brother, Markus 11 ayat 22. Okay, Markus 11 adalah satu cerita di mana Yesus dengan pengikutnya datang di satu pohon ara kan, dan Yesus mau ambil 2 fig daripada dia. Semasa Yesus lihat pohon itu tidak ada apa buah. Oleh kerana itu Yesus tutup pohon itu, betul tak? Selepas itu mereka kembali. Semasa mereka kembali di tempat itu, Petrus mengatakan kepada Yesus, Yesus, kenapa itu pohon yang kamu sudah curse ya, itu kutuk itu, apa terjadi? Yesus sudah mati. Yesus mengatakan dalam ayat 11, 22, Markus 11 ayat 22. Yesus jawab kepada mereka, percayalah kepada Allah. Sebenarnya kita mesti tahu yang actual translation, bukan believe to God, bukan itu. Sebenarnya actual translation itu, menerimalah iman daripada Bapa di surga. Have the faith of God dalam bahasa Inggris. Dalam bahasa Yunani maknanya itu iman itu kamu mesti menerima iman daripada Tuhan. Iman itu bukan kita ada sendiri tak. Iman datang daripada Tuhan. Kita mengatakan bagaimanakah kita mengadakan iman? Dengan mendengar dan dengan apa? Firman Tuhan. Oleh kerana itu sangat penting, saudara-saudari, kita mesti baca firman Tuhan setiap hari, mendengar suara Tuhan setiap hari, supaya firman dan iman masuk dalam hati kita. Amen. Yesus mengatakan, menerimalah firman daripada Bapa di surga. Ayat ke-23, 24. Mari kita lihat ayat 23 dan 24. Apa yang mengatakan? Yesus mengatakan kepada mereka, sesungguhnya. Semasa Yesus mengatakan sesungguhnya, very, very, surely. Apakah maksudnya? Kita mesti underline, kita mesti highlight, kita mesti bold apa yang Yesus mengatakan. Itu sangat penting. Yesus mengatakan barang siapa kata kepada gunung ini, memang ada satu gunung di sana. Yesus mengatakan barang siapa mengatakan kepada gunung ini, gunung itu bukan gunung rohani, sebenarnya gunung fisikal. Yesus katakan barang siapa yang berkata kepada gunung ini, berancaklah tercampak ke dalam laut, asal tidak bimbang hatinya, tetapi percaya bahwa apa yang dikatakannya itu akan terjadi, maka hal itu akan terjadi baginya.
kita percaya apa yang keluar daripada mulut dan percaya dalam hati kita, perkataan kita, ia akan terjadi. So Yesus mengatakan saya, mengatakanlah kepada situasi kamu. Speak to your problem. Apa what you want, you speak. Banyak orang datang kepada kita untuk berdoa ya. Masa kita berdoa untuk mereka, Tuhan mengatakan kesungguhan akan terjadi. Tapi mereka pergi balik rumah, mereka sekali lagi bercakap apa report doktor itu. Mereka tidak percaya apa Tuhan mengatakan. Tuhan akan menyelamatkan mereka, akan sembuh. Mereka selalu cakap apa yang doktor bagi mereka. Seperti saya juga, masa itu doktor ada report, you okay, you very teruk, semua sudah spray, itu terlalu ngohok. Tapi saya di depan Tuhan cakap berkatalah, percaya dan berkatalah, speak. So, saya ingat masa itu, sel saya ada cancer. Oh, dalam nama Yesus, semua sel yang tidak baik tukar menjadi sel yang baik dalam nama Yesus. Tapi saya berdoa karena saya takut mengenai cancer sel. Saya cakap kepada cancer sel, semua sel yang tidak baik, kamu berubah sekarang dalam nama Yesus. Semua kamu menjadi baik dalam nama Yesus. Tapi saya percaya apa yang saya cakap. Saya lupa cakap kepada tumbuhan itu, hanya cakap kepada sel kanser. Tahu tak apa kamu cakap, kamu dapat. So semasa saya di hospital, mereka lihat saya punya growth itu, mereka cakap, macam you punya immune you punya what's it called, immune system, antibody. Kamu seperti TikTok. Mereka cakap selalunya orang kanser tidak baik, kamu seperti baik, tapi ada pertumbuhan sini. Mari kita buat operasi. So mereka buat operasi itu, surgery itu. Selepas mereka keluarkan buat lab test, apa terjadi? Apa yang saya cakap terjadi. Report doktor oncologist, bukan doktor yang tidak tahu, tidak berbelajar. Semua ini berbelajar. Berapa tahun mereka sudah mahir dalam menjadi oncologist. Mereka lihat, mereka punya report laporan mereka dan lihat apa yang Tuhan dah buat. Tidak ada apa trace of cancer. Mereka cakap dengan saya, oh you are free, okay, no cancer. Mereka terkejut, mereka berbincang mengenai bagaimana ini terjadi. Saya mau beritahu anda sekalian, perjanjian kudus yang kamu selalu ambil adalah satu. Saya buat perjanjian kudus sebenarnya. Saya bercakap dan saya buat satu perjanjian kudus di mana iman saya dengan Tuhan. Terima kasih Yesus. Semua kesakitan di atas kayu salib, I receive. Saya menerima kesembuhan yang Engkau beri kepada saya Tuhan. Saya menerimanya dan itu telah menjadi sebuah transaction. Tahu tak? Dalam bisnis ada transaction, ada satu perjanjian berlaku. Tuhan adalah Tuhan yang wajib, yang baik, yang He keeps His covenant. Amen. Dia selalu memegang dan how you say the word keep, mematuhi perjanjian dia sendiri. Anda sekalian, adakah anda betul-betul percaya? Atau anda percaya Tuhan seperti satu tradisi? Sama beritahu kepada anda bahwa Yesus adalah benar. Amen. Yesus adalah berkuasa. Yesus di sini dengan anda sekalian. Kalau kamu percaya, mujizat akan terjadi. Amen. Mari musicians, tak terbatas langsung. Tak ada apa batasan dengan kuasa. Kalau kamu miskin, Tuhan akan beri hikmat dan kuasa untuk menjadi kaya. Amen. Kalau kamu sakit, kuasa Roh Kudus cukup untuk menjadikan kamu sehat sekali. Amin. Hanya satu perkara sangat penting, kita mesti percaya dan jaga mulut kita. Amin.
Yesus mau kita juga. Kamu akan menerima apapun yang kamu juga. Haleluya. Mari kita berdiri. Adakah ada apa-apa halangan dalam kehidupan kamu? Apa-apa rintangan dalam kehidupanmu? Kata bagus kuasa. There's no problem, no hindrance to the power of God. So
mujizat daripada Tuhan. Janganlah cakap Tuhan, saya malu, saya tak mau datang ke depan. Kalau kamu betul-betul nak satu lawatan daripada Tuhan, betul-betul mau satu encounter dengan Bapa di surga, tidak ada apapun yang halangkan kamu. Tidak ada apa yang boleh menghalang. Betul-betul kamu rasa kamu mau satu encounter dengan Tuhan, yang apa yang dikorban di atas misbah tidak akan sia-sia sahaja untuk Anda, for you personally, untuk Anda. Anggaplah apa yang Yesus serahkan, korban hidupnya sendiri sebagai korban di atas misbah, sesuatu yang sangat dihargai oleh Anda, sangat dihargai oleh Anda. You appreciate. Datanglah dengan serahkan jiwamu kepada Tuhan. Jangan biar iblis memainkan jiwa kamu. Don't let the devil play with your life. Keluarga kamu, anak-anakmu, doa kamu, doa yang sangat penting. Encounter dengan Tuhan, itulah Tuhan mau satu perhubungan. Bapa di surga mau satu perhubungan yang luar biasa dengan Anda. Walk with God. Serahkan jiwamu kepadamu. Saya percaya dan menerima Yesus sebagai Tuhan saya. Ya Bapa, saya anak Engkau Tuhan.
semua jiwa saya, atas keluarga saya, atas gereja ini. Saya menerima